И бер уггар хьалха оцу ишколе догӀучу хенахь, оцу беран юьхьсий батт екхалой хуьлу, самукъадолий хуьлу. АллахӀ сан хьехархо мила хург ю те? Цо соьга муьлхачу маттахь дийр ду те къамел олий, ойла кхоллало оцу дешархочун. И дуьххьара хьадеачий, цуьнан юьхьсий батт суна го, хазахийларца а, самукъадаларца а и хуьлий. ТӀаккха цунна аса а гӀо деш, цунна дакъа лоцуш, цуьнан куьг лоцу ас дуьххьара, цуьнан куьг хьалоций, цуьнан йовхо хаало суна. Оцу берана а хаало сан йовхо. ТӀаккха оцу беран даг чу дуьжу, АллахӀ, хӀара сан накъост хила ял-кх суна, хӀо дешарца, дахарца со дӀаюьгу йолу хьехархо ю-кх сан хӀара олий, цуьнан безам кхоллало соьга. ШолгӀачу дийнахь уьзза хьалха хуьлу цуьнан, муьлхачу хьолехь тӀеоьцур ю те оцу сан хьехархочо со олий. Ас сатосу, кхана догӀий те и бер, и дешархо сан хӀокху ишколе, хӀокху сан класс чу. ХӀунда аьлча цуьнан хьовсарца, цуьнан деларца, цо бартах цхьаъ дош аларца сан самукъадолу. ТӀаккха ас толлу хьалхара, тӀаьхьара, кхоалгӀа, доьалгӀачу дийнахь, АллахӀ, ма сатесна-кх цо хӀокху ишколе, хӀокху шен хьехархоче, шортта довза луург хуьлу цунна, деза луург хуьлу цунна, сан амал йовза лаарца, соьца гергарло таса лаарца сатуьйсуш Ӏа и бер. Суна бакъду, даима а дезна юьхьанцара классара и бераш. ХӀунда деза суна, ша оцу ишколе догӀуш, цхьана а кепара оцу хьехархочо ца Ӏамийна боцу мотт ца хууш догӀу и. И мотт ца хаар ала гӀертарг цу харцо яц цу берехь, шалха мотт бац цу берехь, алар-бахарца дац и, хазарца дац иза. Оцу хьехархочо ша новкъа диккхинчу оцу новкъаца хоржахь дӀадоьду и бер. Уггар коьртаниг оцу хьехархоча а, дешархоча а юкъаметтиг оцу хьехархочо ша нисъян езаш ю. ТӀаккха а хӀунда нисъян еза те? Ас дуьххьара кховдийнарг бен оцу беро хьалоцур дац. Ас дийцинарг цӀа а доьдий, оцу беро дӀаолу: «Вай мама, дада, ма хаза хьестина-кх со оцу хьехархочо, ма хаза мотт бийци-кх цо соьга, кхана вохуьйтур вуй ахь со?» олий, ша цӀа ма-кхоччура кханенан кечам бо-кх оцу беро дешархочо. ХӀунда аьлча и кхана, и шена катоьхна, сихха и хьехархо оцу школехь, классехь шена гайта. Кхин шолгӀаниг ду, оцу хьехархочо ма-хуьллу оцу шен дешархоча а, шен а, оцу цӀахь болчу оцу дай-наной юкъаметтиг ша оцу хьехархочо нисъян езаш ю. ТӀаккха а ду оцу юххехь цхьа хӀума. Шен цӀахь ца тайна долу, шен цатам баьлла а, шен доглазам, дегалазам а, эр ду ас, хьабохьу оцу хьехархоче. Цуьнга хьадуьйцу цо ма-дарра, юкъа ден-ненан хилла цатам, вас, шен ненаца хилла вас, цатам а, шена хӀара эццехь, и ца эццехь, эццахь дов динехь а олий, оцу хьехархоче дуьйцу цо. ТӀаккха оцу хьехархочо цхьа хӀума дан деза, собаре а хилла, цуьнга ладогӀа деза цо. Нагахь санна цо ала ца дезарг а, нийса доцург цуьнгара даьллехь, и кхайкхо дезаш дац. Хьан йоьлла хьан нана, хӀокху нана, беран нана, хьажал, цо иштта элира, кхин ма алайталахь, ала дезаш дац, хӀунда аьлча оцу нене ас дӀа ца туху, оцу бере ас ладугӀу, ас и бер со йолччохь меттахӀоттор ду. Хьо дукха дахарг, хӀинца-м ас хьоьга ла а дуьйгӀи, хӀинца-м ахь и ала а эли, хӀокхул тӀаьхьа хӀара хӀума иштта нийса дац хьуна ма ала, соьга хьайна цатам айхьа бийцинехь, кхин дӀаса ма бийца. Вай шиъ цхьатерра нана а, йоӀ санна а хир ю вай шиъ, хӀунда аьлча сан доьзал бу иза. ТӀаккха кхоалгӀа, оцу юххехь ду, оцу берийн, оцу дешарца безам кхолла, оцу хьехархочо белла некъаца бен оцу берийн даха йиш ца хилар. Со чӀогӀа реза ю, оцу беро сан фамили, цӀе а, отчество а, ден цӀе а яьккхина, и сайга дистхилча, суна и хаза нехан санна дозалла ду. ХӀунда аьлча цо и дагахь латтош къахьегна цигахь. Цо болх бина цу тӀехь. Цо хаза нехан санна къахьегна. ТӀаккха ас муьлххачу кепара а цуьнгара гӀалат даьллехь а, цо и нийса аьллехь, ас цуьнан коьрта куьг хьокхуш, ас даима а хьестина-кх и бер. ХӀунда аьлча кхана кхин а оцу цхьана дашна юкъе ши дош ала а, кхо дош ала а цунна атта хир долу дела. Ас цуьнан дог эцна, ас и новкъа яьккхина, я новкъа ваьккхина и дешархо, муьлххачу хьолехь, муьлхха и велахь а. ДиъалгӀа, кхин уггар коьрта суна хеташ дерг и бер тобанашца къесто мегаш ца хилар а ду. ХӀара дикачарах ву, хӀара лекхарчарах ву, хӀара хьомечарах ву, хӀара цхьаъ бен вацчарах ву бохуш, и бер дӀасадаха мегар дац. И школе деана долу бер цхьа доьзал бу-кх. Муьлххачу хьолехь ден-ненан и делахь, и бер цхьа доьзал юкъера, со нана а йолуш, и бераш сан доьзал ду. Со школехь мел йолчу ханна, ас болх бечу ханна, со нана ю церан, цӀа бахча, шайн доьзалехь нана а ю-кх церан. Оцу кхоьллинчу Дала хӀоранна ден а, ненан а и бер, и доьзалхо диканца, ийманца, и да-нана ларарца, дезарца совдоккхуш, Дала кхиамаш лойла цунна. Оцу нанна а Дала шен доьзалх масал оьцуш, Дала аьтто бойла церан, Дала дог хьостийла церан. Суна схьахетарехь, церан дахар а, церан лелар а цхьа жиммал сайх доьзна а, сайн амалш цара хьаэцарна а, оцу тӀера и болх дӀахьуш аьлла хета-кх суна. ХӀинца хьайн хьехархочух терра ву хьо ма олу, терра и муха вац, оцу юьхьанцара хьалхарий, йоьалгӀачу диъ шарахь ас цаьрца болх беш хилчи, сан мотт хьаоьцу цара. Ас бохург, вайн чуьра бераш, со цхьаъ хьеха велча, со хьехархо йоллушехь, со цхьаъ хьеха велча, хӀан-хӀа, тхан хьехархочо иштта ца бахара, цо иштта де бахара аьлла, со дӀатеттина цара. ХӀунда аьлча оцу хьехархочун коьрта лерина-кх цара иза. Цо бохург цо тӀечӀагӀдеш, и лакха айина цо. Никак со нана ю аьлла дӀа ца теттина, просто хьехархочо бохург цунна тӀеэцна-кх, цуьнан керта хетта-кх цунна. ТӀаккха и доьзал, оцу доьзалехь мас велахь, цхьаъ велахь, цхьайтта велахь, оцу хьехархочун ах дахар цуьнан оцу хьехархочух доьзна а ду-кх. Цо новкъа а, хорша а ваккха везаш аьлла хета суна. Сих ца луш, уггар оцу белхан юкъахь оцу хьехархочун дезарг собар а ду-кх. ТӀаккха оцу хьехархочера собар оцу дешархоша а хьаоьцу, оцу хьехархочера гӀиллакх, гӀуллакх, оьздангалла оцу бераша дешархочо хьаоьцу-кх. Дахар воккха сидхо ву, стеган диниг дусуш, цуьнан мах хадош. Стаг оьзда хила лаьмнаш херцо ца оьшу. Наха, уллерчу наха, гонахьарчу наха хадор бу стеган мах. Суна дахарехьа, уггар коьртаниг стеган дахарехьа хьехархо хета, школана кхерча. ХӀунда аьлча жима долуш, кегий долуш нанас куьг лаций хьадалладо и бер, кхана Ӏуьйрре и школера доккха а хилий, шен дуьненан хьежаш болуш и школера арадолу и бераш. Цара кханех вайн баккхий накъостий хуьлу, дика накъостий хуьлу, лоьраш, Ӏилманчаш, инженераш, хьехархой, журналисташ, корреспонденташ, шай-шайн меттигаш дӀалоцу цара. И хӀун ду? Дерриге а кхетош-кхиорехь школехь буьллуш болу бух бу и. Школа хаза нехан санна атта болх а бац иза, хала болх бу, жоьпаллин болх бу хьехархочун болх. ХӀунда аьлча даиманна а берийн эсехь, вай даккхий хилча а, стагана дагавогӀуш верг хьехархо ву, даиманна а берийн эсехь лаьтташ верг хьехархо ву. ХӀунда аьлча дика велахь, вон велахь, сан къаьсттина дехар хир дара школехь болх беш волчу хьехархочун и бераш дезаш хилар. Бераш дезаш ца хилча, школехь хьехархочо болх бина дан хӀума а дац, хӀунда аьлча и бер деза дезаш ду, церан амалш йоза езаш ю, берийн амалш. ХӀунда аьлча и бераш дезаш ца хилча, церан амалш йовш ца хилча, хала хир бу хьехархочун болх. ХӀунда аьлча кхана Ӏуьйре церах вайн накъостий хир бац. Со жима волчу хенахь, суна школе гӀур ву, хьехархо хир ву аьлла дагахь а дацара. Амма тхан классан куьйгалхо вара, хӀинца воцуш ву и, Дала гечдойла цунна, Тесаев СаӀадбек Худиевич. И ша наггахь, ша яздеш, ша стихаш яздеш, дийцарш яздеш вара. Наггахь кӀоштан газета ара а девлира цуьнан стихаш а, дийцарш а. Цо дуьххьара хьехархочун болх, цо маза бира-кх суна, хӀунда аьлча тхуна нохчийн мотт, литература хьоьхуш вара иза, нохчийн гӀиллакх, оьздангалла. Ткъа ша тайпа агӀор хьака берашна дӀакхачадо-кх цо, эсе кхачадо-кх цо, массарна а хьекъале. Цу хьекъале хилар диш даш долу къамел, тӀаккха литература, тӀаккха нохчийн халкъан барт кхоллар, берриге а хьехархочун болх, цунна баркалла ала лаьа суна, оцо бахийтина бу-кх сан безам тӀе. А тахана а сайн школехь хилла болу хьехархошца гергарло долуш а, вовшийн зӀене долуш Ӏаш ду-кх Дала мукъалахь. Хьехархочун болх а суна школе бераш тӀехдогӀучу хенахь машен сацийна, вахьа а диссина, хьал-де хаьттича а, суна уьш гуш ца хуьлу, и шайн гӀиллакх ду церан. Суна цхьана агӀор боккха кхаъ бу, хӀунда аьлча, делахь, оха школехь Ӏамийна, хьехархоша Ӏамийна нийсачу новкъа баьхна-кх уьш аьлла. Ӏамийна шен дас-нанас Ӏамийна уггар коьртаниг, но хьехархоша тӀедоза дезаш дерг тӀедоьзна-кх царна кхетош-кхиорехь. ХӀунда аьлча уггар коьртаниг, ас хьалха ма-аллара, дуьне довзийтар, тӀаккха адамийн хьежам, дуьненан хьежамаш, берриге а, массо а хӀума школо довзуьйтуш ду-кх, школан кхерчахь девзаш ду-кх дерриге а, хьехархочо довзуьйтуш ду-кх цунна иза. ЦӀедешан доцурш хьадуьйцур дара? Хьамзат, хьадийцал. ЦӀерниг, доланиг, лург, дийриг, гоьчалниг, хотталург, меттигниг, дустург. Молодец, дика дийцал. хаттарш ду?